Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Melba at taga La Union. Nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Joanne Revillos, Imelda Velasquez, Priscilla Cabral, Jasmine Rivera, ken Noraline Kabakkan. Anak ko ada RK, Cherry, Noel, Fabrin, apok ada Edward, Samantha, ken Eli Bautista, iti Binalunan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Manang Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam, kan Pastor Family, Timinosikuan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Lakay ko ani Mark John Nonong Sampayan, from Rose Ann, Mabatan, ti Cagayan. Auntie LV Dateng and Family, ti Alibang Season, Pangasinan. Havonillo kan Valdez Family, from Biaheng, Brangtlesam. Shout out kani Kagawad Buds Borbano. Makablaawan pa'y ti Padawang Flores kan Borje Family, ti Sabangan, Alaminos City, Pangasinan, from Monmon, Padawang. Alonso Malyaga kan Tanyesa Family, ni Esther Malyaga Domingo and Family, from Cuse Malyaga Alamo, ti Kaagaman, Apari West, Cagayan Valley. Amin ataga Balawini, Amulong, Cagayan, especially ti Adriano Family, from John Renren G. Adriano. Shout out kada Alfie Bahian ken Francisa.
Madriaga kan Borja family, Tatay Rodolfo, Nanay Ana, Rose Pearly, Don Daniela, Jedrick Tilibon Albay, Mark Oflodor, Jeep Tibalasio Taaw, Angel Jello kan Gio Tikirino, Kiandre Shaina kan Henrik from Rose Ann, Magnus kan Yashika, Mert kan belated happy birthday King Tyron from MJ Antulin, Bartolome family ti Alagiwa, Lalo Cagayan from Demi Bartolome, pamilya dita San Juan Quezon Isabela, lakay ko ani Hildo Sugitan, kastamat na May, Sheila ken Leslie from Juliet ditoy Kuwait. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Melba. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo lata kanayon, tapno agtultuloy mo ti panagdengeg mi kadagiti na duma-duma apadas ti biyag, dagiti dumdungeg, nga ingkay ik-ikan biyag, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat anaayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag manang. Nang rugi ideadaak pay dita Pilipinas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Melba, taga La Union, ngam addaak ita nga agpapaay akas domestic helper dito'y Hong Kong. Adan asawa kat dua ti anak mi. Maysa a karpintero ti asawa. Narigat ti panagbiag mi, ta paghusto laeng ti mabirbirukan mi, uray dua kamin amang mangged. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng, dita pagilyan tayo a Pilipinas. Nagsapakan arimwar di tabalay yung Melba. Papanabaya. Mapanak makilaba di tayan da Mrs. Lopez, nanang. Nasapaak tapno malpas ko adagos. Kat maaramid ko pa'y dagiti inayon da nga aramidak. Ay, una yan. Nagarmosar ka din. Dagiti ubingay. Nakaturog da pa'y nanang. Kastada na awan klase da. Maladaw da nga agriing. Kat, dilakay mo ngay. Adapay di tabalay, nanang. Madamdama ka no amapan iti ayan ti aramidan da balay. Maululaw pa'y ka no. Kasano asaan na maulaw, kat no kasta unay ti bartek na idilimbabas dito idirabi eh. Apay, nanang, di kay pa'y nairuwami ti anak yu aya. Kanayon mo ta kasta, nang runa nool daw ti Sabado ta pa nagsusweldo da. Ay, kaano nga tayo nga agbaliw day ta tao. Dumakdakkelan dagiti anak yaw, kasta pa'y lati aramid na. Ay na, di yun pakariribukan day tananang. Amang ano isupay ti pakaistresan nyo. Ay, sige, mapanakon. Pakisirsirip yung tulatan dagiti apo ko yo. Nala, sige, balasag ko. Mapan ka nga rudan, tapno daras kamalpas. Asino di kasarsaritam abigbig at di taparaangan di siyang. Kadya manugang mo ni Melba. Nay, apay, papanan na nakasapsapa. Mapan ka no makilabay dyan da Mrs. Lopez. Aya, ay kaasi pa'y di manugang ta. Ay kasanaw katkas day mo ti aramid dyan na laing anak mo. Kanayon mabartek tunggal malpas ti trabaho da iti construction. Apay, saan ka taababan bandog aya? Agtrabaho iti agmalmalam, santo agbartek iti karabian na. Ket berbero ken ngatan ati bagi na ti arak eso akas jay. Bagbagam to man di anak mo ariyong. Nakababainin ka ni Melba manugang ta. Ay na, ang mga numapapispisak pa ino siyak timang kasao.
Sapay pelosopo kun natangken ti ulo di anak mo. Isapay la kumaata saan to ang mauma di asawa na. Inton kwan pinanawan ni Melba. Hey, gongguna na ano kasta ti aramidan ni Melba. Maghanap na gapoy ti kinatangkan ti ulo na. Ayan ni tatang mo, boy. At dapat iti silita ka ni nanang apong. Saan pa bimangon? Na, katno aldawan. Apay, saan aba pa nagtrabaho? Tsaka mo apong. Apong, nakita yung ka din ni nanang. Awan magnaminan dito itay nakaring kami kanadin ko. Nasa parimwarti inayo, napanakilabada. Ay, nangan kayo ka din. Un apong, nangan kami kanadin ko. Adamot namin nalutoy tayo na tilamisaan. Makitam, nakaluto pa igaya mo ni nanang yaw sakbayan na panakilabada. Ngamjay na laing nga amayaw, nakauldag pa'y laang nga ginggaita. Ang mga nusano mapanagtrabaho apong. Nabarbartok ngamin ni Dirabi. Ay, talagang awan manaknakam day ta amayaw. Imay kayo laang sinuknalan no nangan kayo ngagkabsat. Nalpasan apong. Nala, umalatiwak nga rudan di tabalay. Diyak kaya't akasarita day tamayo tabarurudak. Ang mga noan niya pa'y ti maisawang kukenkwana. Ay sus, aldaw mo't kaya man. Sapay nagsakit ti ulok. Napalalban mi man ngaminan tinaginom kadagiti katrabaho ki Darabi. Ay, itex kulatan na jak makastrak ita. Ayan nga tayo ni Melba. Aslawan mo't dito balay. Dagiti nga tangay obeng. Awan sarak day takit. Boy, anak! Ayan nyo! Apay ka di tatang! Ayan ni nanang yaw. Awan mo't dito'y balay. Nasapa ka na rimwal ko na ni apong bakit tatang? Napan ka no nakilabada. Apay? Imay dito'y na apong yaw bakit? Itay pa'y atatang. Ngam nakaturog kayo pa'y. Imay nakinitan no nangan kaming kaniadin ko. Kastaya. Sigurado ang makaungot man day jayin Talaga, tatang? Nang runay din mo na nakaturog ka pailaan? Sigurado ang nakita na kitinagawid ak idirabi na bartag. Tatang, itimplahan ka kaditi kape? Saanan, boy? Syaklatan. Ituloy yun ka ni ading mo tararamidan nyo. Dandanimot malpasan ti panagsibsibog may timula, tatang. Ingkay to agay ayaman apa man na malpas kayong agsibog. Siya kung ti makamo dito'y balay, tapno saan man ang makaungot ni nanang yaw inton sumangpay. Pasaray agda, pasaray awan ti trabaho nila kay ko manang Emmy. Sumursurot lang amin kadagiti kumpare na nga agkarkarpintero. No adda trabaho na, ekspektaran mi akanayon ang makainom asumangpet. Iso ano maminsan, kay kayat ko pa yun nga awan trabaho na,
tapno saan arumrumwar ket saan amabartek. Talaga ngamin adi na maliklikan ti arak manang. Nairwama kon iti kasjay nga aramid na, ngem dagiti katugangak ti kanayon amang babalaw ken kuana, tamakit kita dati sakripisyo, tapno matulungak laeng amangged para iti pamilyami. Agingga iti maysa nga aldaw, Kumari Melba, kunakon kat asika dayta. "Oy, Rio, si kamot gayam. Makitsyandak iti ipagpagatang ni Mrs. Lopez. Napanak ngamin nakilaba kadakwada, kat itay nalpasa kon, nakisarita ano mabalin, ipalengkyak kano ida." Ay na, kasi kamat Melba. Kanayong lata nakasta ka. Kaya't mo ka dito sa bali at trabaho. Anya ko maatrabaho. Amumot ajak nakaturpos iti panagadal ko. Loka, sana na masapul tinagadalan. Adam amo kagbirbiro kitag bali na domestic helper di Hong Kong. Ha? Ay, amang ano peke mo't a recruiter dayta. Saan? Tama mo unay. Kan adun tinatulungan na niya. Naipaglangan ta nakita ka dito yung market. Iti pa'y kumang nga inrekomendar ka. Kaslamayat sa dayta Wala Ngamti kasta kasla kakaasi ka amapan makilablabada, makitrap-trabaho. Apay, di pa'y nagbalik sa asawam ay Isulat ta nga isu matlagay Ay na, umanugot ka kitin iti singasing ko. Sana bali nga agpaalila ka iti Hong Kong tadamit sweldom. Nabibit ka pa makaurnong. Gamtay bantay mo ti bagim iti kas iti asawam. Nasingpat mati asawa Rio. Amok dayta. Ngam na narugyan ng tinaginom iti arak. Ay sos, dinan amo tilubong na. Kan may mayat mo tapanawam. Nagtrabaho ka dyan bro, tapno agnakam. O sige, taibagak kan kwa na. Akayat ko at talaga ti agtrabaho iti sa bali a pagilian para iti masakbayan dagiti anak ko. Tatang, ada ko maiuman ko kada kayo. Anya day tamel ba? Bala, ibagamla ang anak ko. Apay, ada problema. Ni ka di manan bone. Huwag ngagpaisaw. Tsak pa'y nakita asimbang pa't manipod itay. Amuyulatan ano narabyan tatang. Nagiinom damanan. Nang runa kat Sabado ita. Ay, kaano nga't ayang agbaliw da dya taaw. Diyak mo tatang. Nairwamak pa'y kit din Angam, saan amay papankan kwa na ti ibagak, tatang? Sige, ibagabaon balasang ka. Kaya't ko kumati mapanagtrabaho iji Hong Kong, tatang. Nanang? Anya? Ha? Agabrod ka, anak ko? Uwan ko mananang. Adamang tulong kanyak. Rumigat nga minan a rumigat ti panagbiag. Sapay awan permanente at trabaho ni Bonnie. Kasano no, ag high school ton dagiti anak mi. Sigurado adakdakkel ton ti magastos iti panagadalda. Sa bagay, pudno day tako nam anak ka. Sapay awan mo't manaknakam day asawam, makapasuraw. Saan ka nga ta marigatan, Belba? Kaya't nakangata apalubusan ni Bonnie. Ay, duldog kit di ani Bonnie no di napalubusan ni Milba. Di nalang arodan maipaay ti kasapulan ti pamilya na agkad-kad pailaan. Sa bagay, nasaya at mutkit di anak ko. Tapno agnakam, no iso ti mapanawan kadagiti ubeng. Wan nga raw.
Day tamat nga rod ti pampanunutek, nanang. No, sakla may sa balasang kaw. Ala, noon nga ti amo mapagsayaatan niyaw, aramidam. Pasensya ka lakumantakas ka ni Bone nga anak may tinaasawam. Bababain kami kankahan, Melba. Nanang, awan ti rumbang apagbainan nyo. Nagdakkel kayo ket di akatulungan mi Tadamang kita kadagiti anak mi, tunggal awan kami. Iso akampante mo tirik na kaagabroad, nanang. Tatang, taamok nga adda kayo amang kita kadagiti ubing. Di mo pagdanagan dagiti apo ko may Melba. Nasaan may dabay-bayan? Ang pagsaritaan nyo anaimbag ka ni Buni day taaplanaw. Basta da kami, awan ti problema, balasang kao. Apay akan lahat ang panunot mo ti umadayo, Melba. Nauma ka din kanyak. Saan, Bonnie? Kaya't ka lang atulungan amanggad para iti masakbayan dagiti anak ta. Pasensya kan ano kasto'y tinaasawam. Awan adal na, isong awan tinatalgad at trabaho na. Saan ama ipapan iti dayta, Bonnie? Dumakdakkel dagiti anak ta. Dumakdakkel ti gastos. No sa anak nga aggaraw, amangan no saan tanton ama pa eskwela ida. Iso apalubusan na kun ama pan iti Hong Kong. Ang mga numarigatan kanto'y jay. Ado ti saan nasayata madamdamag tayo, may papan kadagiti kakailyan tayo ang mapan iti Hong Kong. Am-am mo ti mang tulong kanyak di agbalin nga amok. Saan da matakaya ti mangala iti katulong da, asaan ama irekomenda ti am-am mo da. Iso na swerte taada mang irekomenda kanyak. Alangarod ano kasta ti kayat mo. Nga magandad kay jay nung marigatan ka, agawid ka dagos. Di nakpagdanagan, dakkel ti kaasi ti Diyos. Amok adi nakbaybayan. No kasta, umanugot kan? Uwanan Di kagdanag ta siya kung ti makamuka dagiti anak ta. Basta ang nadam ti bagim no bilang makapan kan ijay Hong Kong, Melba. Talaga matuloy yun amapan iti balasiw tao di manugang tadrisyag. Wun, mapandan ije Manila inton parbangon. Malum kano ti flight da mapan ije Hong Kong kunana. Nasaya at matno kasta. Kaasay no dalang ditaw. May raman pa'y dagiti ubeng. Barang agnakam tumatan ni Bone no mapanawan. Para makita nagawan kita konsensyanan no agbisyo pa'y laeng. Katamo na nga dayo ti asawa na nga agsaksakripisyo para kadakwada. Sana balay ta adata mo't makakita iti aramid na. Pagsayaatan na ta si daglang ti balay tayaw. Mabantayan tapay dagiti apo ko ta. Huwag nga rod. Iso nga rod anaturod ni Melba pumanaw. Tamo na nga adata amang bayabay kadagiti ubeng. Mala, sapay la kumata na saya ti pagbanagan ni Melba iti panagabroda. Tapno may paay na ti biyag akal kalikaguman na para iti pamilya na.
Nababa sa Rita, nakapanak dito'y Hong Kong manang Emmy. Ada is istrikto dagiti amok, nga madanggayak matket di. Ada dua nga aw-awer ko nga ubing, kat kanayon mat nga awan dagiti amok, ta negosyante da nga agpadpada. Intalak da kanyak dagiti anak da, nang runa no ada business trip da iti sabali a lugar. Da kami laang kadagiti ubing ti mabatbati, iso anaya si daguna yan tiriknada kanyak, banag apakaragsakan matunay dagiti amok. Idi makaipatpatuluda kon iti kwarta iti asawak, dakkel met tinagbaliwan naman ng saan kanon nga agin inumunay iti arak. Adamot dagiti gundaway a maawis ngam saanen akas iti sigod. Iso akampante maten tiriknak dito'y Hong Kong. Ken kanayon met aka video call ko dagiti anak ko. Naglabas pay nga rod dagiti aldaw, manang Emmy. Apong, umayak man. Day, apok, apay, rabin nga bimbalatiw kapailaang dito'y balay. Umayak ko madumawat iti makanapong. Mabisbisin kami ni ading ko, itaypay. Naiturog pa yun ni ading tipisin na. Anya, day, apay, awad di tabalay yun ni tatang yaw. Awan apong. Itaypay nga urayan mi, ngam di pa simangpot naging kaita. Naa, kunak ban lakit day no da di tabalay yaw. Tadyak mo't nakita apimanaw itay. Sumipngitin itay ko na namapan nalasarakan di kumpare na apong. Ngam, awan na luto akanan mi ni ading ko pinanawan na. Napanandan ngay. Nagloko da dya taon. Imbalatiw kayo kumandito'y kaniadig mo itay, apok. Ay pasensya kayo na. Tadyak mo't amo nga awan gayam kaduayo dita. Impagarap mi ngamin ganadin ko nagawid mo't ladagos ni tatang apong. Ay una yan. Ay tinasaya at boy, apok. Agsublikan di tabalayo tapno adda kadwa ni ading mo. Mangisagaan akla ang itimakan ay alatiw ko di tabalayo. Tapno makapangan kayon nga agkabsat. Abay nga da kayo dito'y balay nanang. Rabin. Amumot gayam arabein. Nabita lang nga agawid ka. Amumot nga awan ka doon nagiti anak mo dito balayaw. Kan kita aman talangam. Nabarbartak ka manan. Ay niya pamati dagas na ngay mother. Napanak lang nagpasyar mo di siya yan di kumpare. Makaumamot namin ti adala nga kanayon dito'y balay. Nagko na nga may gagyan kalaang dito'y. Agbiro ka iti trabaho. Manipod nagabrod ni Melba. Saan ka matan na nagtrabaho, Apolos? Kasta mo ti kayat ni Melba. Asikas magkano dagiti ubeng. Di saan ako nagtrabaho. Ha? Awan mo ti parikot. Tada mo ti patpatulod na kwartami. Kasano kayo ang makaurnong adagos no kasta ti panagrasrason mo? Imbes at ulungam di asawam, ngam iruruman mo mat. Diyak lang arudan agidardarom, tunggal umawag. Tapno di na mo arinog yamanan di sigod nga aramid mo. Di pa ilang kumangarad agawad. Tapno anya, tapno agmiminulagat kayo ditoy. Di ka lamabain iji asawam. Iso ti agpurpur sige ka agurnong para iti masakbayan dagiti anak yaw. One, agawin kayo kit din na ng tanay. Rabain, sermon kayo la sermon.
Agawid ka, ta maturog ka kamutan. Papanan niyo, tatang? Adala si Kaswag, boy. Sana bali tagsubliak mo't ladagos. Ang mga numabayagan kayo mananyagawit, tatang? Saan? Di ka kadiagdanag, anak ko. Awan namin kadwami ka ni adin ko, tatang. Sana bali, taadamot ladaapong yu, di tabalayda. Saan da kayo baybayan? Tatang? Mala, mapanakon. Tapno makasubliak kadagos, anak ko. Di kay agsulsulpon ka ni ading mo. Ayam nga dagiti apom di siyang. Pinaturog kun adita si Laid. Kasanaw kat di butla sumagputan dyan alay nga amada. Ay, talagang awanan ba inday dyan nga anak mo? Rinabi na kasta ti aramid na. Kasanaw no awan tamang kita kadagiti anak na. Di pa'y nakakaasidan. Mamin ano abagbagaak ngam talaga naturturay ti arakan ko ana. Kasanaw no maamuan ni Melba day tangar aramiden na. Naimbag ko na tatunggal umawag ni Melba kat masungbatan na. Iso apulos nga awan pamalpalatpatan ni Melba ang nagsublimanan iti sigod abisyo na. Santo lang na kumda sa tao no adan napasamak kan kwa na. Sapay puro ereng dagiti kakadwana. Ay nanap napalan naman nga tan. Dandanin to mga tirabay. Makapuyat tagor oray kan kwa na. Makapadanag paikit di ko na maaaryong. Ngarod ti nasaya at di siyang maturog kan. Ta siya kung ti mga oray kan ni Bonay. Agtimpla iti kapay. Tapno sanak ngagtuglap ang mga oray kan kwa na. Talaga saan ang nagawid ni Boni idirabe ay aryaw? Saan nga ro di siyang? Sapay kalablabas ni pariton niyaw kat imbaga nang agdinamag kanunga da disgrasya na pasamak iti kabangibang nga ilay di rabay. Damag na kano kakalugaran tayo dagiti na disgrasya. Anya, ay Diyos ko, sapay saan ang nagawid ni Boni? Madanagan akpaykit din. Di nasayaat, mapanak man makidamag di ta barangay haul. Taoray sakit matantanagan akmait. Naayad na tayong apaw, ada Boni, dagiti na disgrasya. Ni Nanang Matyo mauawag. Apay na ta. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Mat. Melba, anak ko. Saan ka kumamakbakla at hindi pa na magkukon ka? Apay, Nanang. Adda ka din napasamak? Di, Boni, anak ko. Nadisgrasya na. Kat delikado ti kasasaan na. Anya? Ada itay di ospital ti asawam. Ada mo ta di jay ni tatang mo. Diyos ko. Kasano ang napasamak day ta, Nanang? Asino ti kadwana ang nadisgrasya? Nagdala
dagiti barkada na anak ko. Pasensya ka no saan mi nga ipagpakaamukan ka. Anabayagan nga insubli ni Bone ti sigot abisyo na. Kanayon ang mabartag, akadwa na dagiti barkada na. Nabarbartag na kanuan na panidya kabang ibang nga ilay. Nadungpar dyan naglugaanan na ang tricycle. Pimbosay ti may sa akadwada. Naka-ospital ba't na Bune, ngam delikado ti kasasaan na. Diyos ko, anyamot na ni Bonnie. Kitaam na makaawit ka anak ko. Talaga mariribukan kami kanitatang mo. Saan bigang mo, no anya ti aramidan may. Sige nanang, ikagumakdag pa kada iti amok. Taagawid ang adagos ti ta Pilipinas. Tatang, kumusta ni Bonnie? Nakalasatan iti pagkad anak ka. Nga masapulapot din dati may saasakan at iso ti napakaruan iti pan nakadisgrasya na. Tatang, Melba, balasang ka. diyak ka mo akas taman gaya man ter aramidan na tatang. Tunggal makasarita kiti telepono. Kaslawan mo ti madingar aramidan na. Medyo nabayagla ang ajak na kaawag. Nagbakasyon kami kadagiti amok. May sumot lagay ang baka na gito'y kalabas. Rinabi nga agawid anabarbartag. Amo na gaya masaan ka makaawag. Kunak no nagbaliwan. Nagsaya at tisaritaan mi tunggal umawagak. Gaya, at damadingar aramidan na. Kasano nga dagiti anak ko no kanayon nga awan tatang. Kaya balay ati pangpanganan ken pagturturugan dagiti apo ko may. Tasaan mo't ngay palobos ni nanang yaw nga awan kadwada iti balay yaw. Una yan. Anya nga ta ti reaksyon na. Inton maamuan na naputo doon ti may saasakan ah. Nakarkaron to na sana makatrabaho tatang. Day takot nga rod anak ka. Nakakaasi ka edi balasiw taong agtrab-trabaho. Eta problema pa iti impaikin ka ni Bone. Sigurado adakkel ti magastos dito ospital anak ka. Anya iti maramidan tayo tatang. Alangan mo tabaybayan tayo. Kapilitan nga usarot tinaurnong ko iti panagtalinaad ko iti Hong Kong. Tapno maagasan laang ni Bonnie. Kat sapay ko mataagbalin eleksyon kan kwa na day ka napasamak. Nasakit. Nga masapol nga aklunan na tibunga ti inaramid na.
bulan ang nagtalinaad ti asawak iji ospital manang Emmy. Kat bayat ti kaadda na ijay, aging ga iti na irwarmi, nagtalinaadak dito'y Pilipinas. Naibus ti urnong ko, tanabusbus mi iti ospital. Awan na aramidan na idi imbagak nga agsubli ak matlaang dito'y Hong Kong, tapno mangrugi ak manen nga agurnong. Nasakit tinakam ko, taawan nagmamaayan ti panagtrabahok dito'y Hong Kong. Ngam gapo ta asawak ket nga rod, iso amasapol at tulungak. Mariknak ti panagbabawi na, ngam naladawan ti amin. Iso amasapol amang rugi kami manan. Kinasaritak dagiti katugangak, nga isuda paylaang ti makaammo kadagiti agaamak, kabayatan ti kaawan ko. Naimbaglaangan tanasing patda, kat madadaan da at tumulong kada kami. Ni Apo Diyos latan ti pagkapkapetak, tapno mabaelak ti panubok asimmang bay kanyak. Uray kasano ti ayat ko ang makadanak manen ti pamilyak, masapol nga agsakripisyo ak manen, tapno makapangabarwanan kami. Daytoy ti padas ko manang, katagyaman ak unay kada kayo, to'y pagayam mo, Melba. Pagayam ko a Melba, pudno ang nagkasang tinapasamak kada kayo. Amok no kasano ti sakit amarikrik nam gapoy tinapasamak. Saan mo met amabalin asidiren ti asawam, takas jay ket nga ruden tinapasamak ken kuana. Iso ako kwamlatan ti agpasensya. Agnakam man ti asawam, naladawan ti amin, taaddan pakapilawan na. Pudno ti kunam, nga uray kayat mon aden naan ti pamilyam, masapol nga umadayo ka manan nga agsakripisyo, tas ikalaeng mat tinamnamaan ti pamilyam. Sapay kuma, talumagan tumatlaeng ti dagansan mo, kat ininot amapunas ti saam, arikrik naam iti agdama. Agannad ka kumaakanayon, iti pagilian nga ayan mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.